sangre! Tinapalabas. Saan ngayong kaskaso ni Benito, timbaga ni Lolita ang nakita na atao, iti ayan dagiti kamarin. Simmangpet ni Esteban, ket ad-addan adiinikan ni Benito iti importansya tinakita ni Lolita. Iti dayta rabi, nagpayduma ragsak tinarik na da Esteban ken Lolita iti panagkin na awatan da. Bayat nga iwaywayat meten nila kay kalob ti dakes apanggap na. Binuyatan na iti petrolyo dagiti adig iti kamarin. Agraman tinapempen agarami. Sana sinilmutan ket naglibas kalpasan na. Nauram nga rod ti kamarin. Nakaring da Esteban ken Lolita. Ngem awanen tinaramidan da. Nalaos ti pungtot ni Don Esteban. Ket imbaga na amangted iti gungguna. Iti asino man amakaibaga iti kinasya asino tinanguram kadagiti kamarin. Itagagayem, adtoyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Patayin yo, senyor? Da kayo amismo timang patay no matakuatan yo tinagbasol? Si! ¿Por qué, Benito? Ada problema ni Sika? Sakit ni Sika no asino man dayjay na kriminal? Ne, saan, senyor? Agaramid kay ti anunsyo, Benito. Iwaragawag ni Sika na may kan iti gongon ati asino man na makaitudo iti kinasya sino tinanguram iti kamarin. Si, senyor. Agaramid iti anunsyo, itamat laeng. Talaga apatayam no maamuam tinanguram iti kamarin. Rumbeng namatay no asino man dayjay. Adda ka di atapam, mi amor? Awan sa bali. Masyerto ni siyak na may saka dagiti labrador ijay away. Oh. Ipokrito dagijay na tattao. Naramid dati kasjay kinisyak, idinto tadaga ni siyak ti pagbibiyagan da? Ha! Makita da, noan niya ti aramidak no maamuak ti kriminal. Mi amor, nadagsan abasol iti Diyos ti pumatay iti pada a tao. Alto, Lolita! Makaungat manan. Nasaysayat no sa anak ko nga agsaupay. Saan na magustuhan ni siyak ti panangisakit ni Sika iti oray asino? Nang runa no kontra kini siyak. Si, mi amor. Maawatan ka? Muy bien, Lolita. Talaga ang makaungat manan. Amok latan nakapungtot nak no awagan nak iti mismo anagan ko. Ika gumaaklatan a pasensyaan. Diyak kayatan ti masakitan. Patayen ni senyor no maamuan na ti kinasya sino tinanguram kadagiti kamarin. Si, Pedrita. Ay, Diyos ama nang aasi. Maaramid na ti pumatay. Apekit din adi na maaramid. Grabe ti naramid da. Dimma po dagiti talo ang nagdadakkel a kamaring. Karaman ti nakapempen a binaar-baar apagay. Maalyawak iti dayta nga imbagam, Benito. Agpadaan kakit di manipod ita, Pedrita. Masigurado. Adda malamayan iti mabiit a maysa wenno duha ka dagiti mannalon. Anya? Masigurado ni senyor a dagiti mannalon ti aking gapuanan iti dayjay. Isu a manipod ita. Sansano kun ti mapan ijay porok ambog. Benito. Dagiti agnanad iti dayjay a porok ti katangsitan ita kadagiti amin a makitaltalon iti Hacienda Gabriel. May saday di agnagan iti lakay kalob.
Ni ama kalog ako bon ngam napigsapay lang ang taltalon. Wen, napangsit na dyan lakay. Iso ti dadaulo dagiti mannalon ije purok ambog. Benito, naggapo tayo matitikas jay akasasaad. Sigud mat akatalunan na tayo laang ni Senyor Esteban. Iso adi mo kumamat itulok, ama ilupit-lupit dagiti mannalon. Di nakman isuro, Pedrita. Anya? Magsiguyod ipos na itan ti panagbiag. Kaya't ko asawan, magsibiro ken iti bukod na apagimbagan. Kinamanagim bubukod ti kasta Benito. Talaga, Mark? Kasta itan ti taray ti panagbiag. Bagina, isarak na iti pagimbagan. Sakbay nga ikanti sa balay, agbusog kamay. Oh, anya kakabsat. Anaken apokok dito'y purok ambog. Nawatan nyo kadimot lang, dagiti impalawag ko. Oh, apaya diyo pigsaan, no anya dagita ngay bagbagayaw tapno mawatag. Kaya ko amaamuan, no anya ti makunayaw, iti singasingkaw. Awan mapili ditoy. Kaya't ko asawain, lalaki ken babae. Basta saan nagtawan iti na bababangam 18. Mabalinda ti agkamang iti buklon tayo nga unyon. Apang kontrata yaw iti kinaagom ni Don Esteban. Apanyawan nagtagaray. Kaya't kadi asawin dayta, kat awan ti umayon kanyak. Awan kada iti mayat asumurot kanyak, amang duper iti kinaagom ti amo tayaw. Lakay, di mun ipili ti may papan iti dayta. Madlaw nga awan ti umayon ken ka. Ay, mala, no awan umayon kanyak, awan nga roden ti ibagakpay. Hala bakit? Umulit ang dita balayta. At dayta na delikado ka, lakay. Nakadkadlaw nga awan umayon ken kaitan. Awan utek da kita at tao. Pagimbagan dati pampanunutek, bakit? No mapaboran ti kayat ko ngay laban. Sino ayat adda mairanaw? Saan kahit nga iso da amin na dito'y purok ambaw? Alawan, husto kay ti dayta, lakay. Apay, ti kunada, para kanyak ayat ti kayat ko ngay laban? Para kanyak ayat na ito no agbaligay si Muna? Mala, panunutin man bakit? Ay, siyempre, dagiti agkabanwag itaaman nalun ti agnumar no bilang. Katawidan tumat dagiti anak da, gaputan lakay kan baketan. Talaga, Mike? No kwintaan, manula atawin ang ti panagbiagta si Muna. Iso ano agbaligi da ito'y, isudan to ti mairanaw, isuda ti agnumar. Ya! Ya! Partakan, Brutus! Agreportak ita ni Senyor Esteban! Ya! Ya! Ha! Agalwad day dyan lakay kalob. Siya ti mangalay ti gunggura. Apay nga urayak pa'y asabali ti mangireport kini Senyor iti may papan kini lakay kalob. Ya! Ya! San kon nga impaskil dagiti naramid kong anunsyo ang naisurat iti karton. Narigatay no adda pa'y makaununa. Ya! Ya! Agarap kan Brutus, Madamdaman ton nga isarak ka iti kwadra.
Kamutan, Benito. Kumusta ti panangipaskil mo iti anunsyo? Maipapan iti nanguram kadag iti kamarin. Pedrita, amukon no asino. Iso asya ti pangtedan ni senyor iti gungguna ngayon karina. Talaga? Amumod no asino? Wen nga raod. Awan gayam, ayan ni senyor. Adda iti bibliotika na. Imbilin na adi na kaya ti masinga ita. Isu nga oray ni Senyorita Lolita, kat di nasurotan ijay. Kasta. Ay, Noam mo mun tinanguram kadag iti kamarin. Asino? ni senyor ti pangibaga. Saan ket asika, Pedrita? Si Kamot, kasla di nakasawa iti kastang ar-aramidam. Bakit? Saan agaputagas sawata ket ibagak aminen nga amaw? Adda dagiti dirumbeng amamuam. Jak ang bukal ka. Na, makagura ni Pedrita. Ngem husto, jimbaga. Saan nga amin abanag ket ibagak kenkwana? Mapanak iti asoteya. Uray, klatan arumwar ni Senyor Esteban iti bibliotika na. Kaya't kung nga ibaga adagos, tinamwa. Asino ti maatap, Mang Benito? Senyorita. Pangaasim. Ibagam kanyak no asino? Kwa, nilang senyor ti rumbang apang ibagak iti daytoy. Isunto ti makamon no ibaga na Mang ka. Benito, asino ti ad-adda nga isakit mo kada kami kan ni Esteban? Ha? No bilang agsina kami, asino ti sumurutam? Nay, senyorita. Anya ka di daytan nga ibagbagam. Sa bagay, masiguradok ani Esteban ti sumurutam no bilang lang. Siyempre, iso ti baknang. Iso ti makaitad kan ka iti kwarta. Kan turay. Senyorita, saan ka maawatan? Siyempre, no agyan kalata iti poder ni Esteban, ado ti pakairanudam. Am-amukan, Mang Benito. Daanan daytoy na tela. Nakosnawen dagiti uged iti mapa. Iso nakasapulan ti kasukat na. Masapul na mapabaro. At dayjay Espanya ti orihinal na kopya daytoy na mapa. May samit laeng na tela ti nakaimalditan ti mapa. Ay, naske na mapanag iti Espanya iti mabit. Alayan ni siyak dayjay na mapa. Siyak metlaeng ti mapaturay ti dayjay, ta siyak na mismo ti iridero day di papa. At datagiti uged na dandanisaanan na makita. Ken saan metan na mabasa dagiti nakasurat. Nagtusok nalen ti ahensya na ayan dagiti papeles ko. Pabaruan ni siyak dagijay katagbakasyonak ijay Espanya. Senyor. Benito, ni siyak ti or-orayan ni Sicarito Yasoteya? Si, senyor. Por qué? Senyor. Naipaskil amin ni Sika dagiti pinaramid ni siyak nakaratula? Kwa, senyor. Saan na masapul dayjay, ta siyak amismo ti makaitudo, no asino tinanguram kadagiti kamarin. Kay? Wen, senyor. Siyakon ti mangibaga. Pues, no amo ni Sika. Asino nga rod? Nilakay kalob, senyor. Dayjay nalakay? Wen, senyor. Saan na nakapapati dayta na ibagbaga ni Sika, Benito? Ha? Dayjay nalakay?
Nakapsutong da jay Benito. Saan nakabaylan ni iso ti umuli kan tumpuak iti pader? Iso, senyor. Masigurado. Mangted ni Sika iti bidensya. Anya? Kaya't ni Sika, naalain ti dakkel nagatad, na insagana ni siyak na gunguna, Benito. Tiko na ni Sika, saan na mo ni siyak na ita? Nasikap ni Sika, Benito. Senyor. Bueno, mamati ni siyak ti imbagam. Ngam, ikan ni Sika ni siyak itinatalgad na ebidensya. Iso ti pagbatayan ni siyak namang sintensya iti dayjay na lakay kalop. Manang Pedrita, imbag tay may kaduti Villa. Apay, senyorita. Napatag ti ibagakkan ka. Kat aramidem ko mati ibilin ko. Ha? Anya dayta? Ni ama kalub ti maatap anang puor kadagiti kamarin. Ah, Impang ta ti asawak apatayan na. Numaamuan na ti kinasya sino ti nagaramid. Iso amadanagan. anya. Mapan ka iji purok da ama kalub. Ibagam nga agpaknipay laang. Diyak kaya tapatayan ni Esteban. Oh, Diyos ko. Makapaalyaw no panunutan man ang Pedrita. Isong agtignay kan. Inka ibagat imbagak para ka ni ama kalub. Ibagam tagpak ni. Gaputa panggap ni Esteban apatayan. Ama kalub, naimbag nga oras yo. Ay, si kamot gayang Pedrita. Nakapasyar ka man dito'y purok, may. Talagang nga umayak dito'y itata, napatag ti ibaga. Kastaya. Wan, ama. Kanya nga rod ti gagaram kanya. Bilin ti amok a babae, ti umay ko idanon kada kayo nga gasawa, ama. Anya day taabilin, Pedrita. Umadayo ka laangan. Ngam ti patayon na kayo ni Senyor Esteban. Anya? Nay, awan amok abasol may arumbang nga ilumangan may. Ay sus, ama. Delikado kayo no adda maiparang ni Benito nga ebidensya kontra kada kayo. Apag darit matlaang, mabalis dakan, nupod no man asika. Anya? Ngam, sika ka di talaga, ama kalo. Ha? Sika ka di tinang puor ka dagijay talo akamarin. Saan? Anya kumat pakasaksak narak iti kamarinda mo yo, Pedrita. Ha? Hala, agsublikan iti Villa. Kat ibagam ka dagiti amom nga agam amangawdan. Awan amok iti bagbagada. Rumbang ang maamuan nyo asaan a pabor ni Senyorita Lolita, iti kinaagom ni Senyor Esteban. Di kan mangbalikog, Pedrita. Pumanaw ka kitain. Awan maitulong mo kada kami iti kasasaan mi ita. Sige, mapanak nga roden, ama kalo. Ngam panunutan nyo ana imbagja imbagak. No adda amoyo. Kasayaatan no agpakni kayon. Bilin ni Senyorita Lolita dayta nga imbagak. Edita. Ni, Senyor Alfonso, agda kayo manan? Nabayag matbasit adi kay imay dito ya. Gapu, trado te pakakomikuman ni siya kaya asyenda ni siya. Nakitam ka ni amigo Esteban? Nabayag matbasitan adi imay dito'y senyor. Amangan, no ada problema ni iso kadagiti katalunan na. Jaklaan mo senyor. Mapanis siya kaya asyenda Gabriel. Sarungkaran ni siya ni amigo Esteban. Nasayaat nga rod senyor. Amangan mo adamot problema na. Iso anabayagan adi imay dito'y poblasyon. Kumusta, amigo? Imbag tayo may nisika, amigo Alfonso. Awanan ti kamarin, anagapampanan dagiti kompraem kumanapagay.
Ket, naamuanan ni sika, no asino ti responsable. Ororayek ni Benito, amigo. No adda natalgad na ebidensya ni iso iti imbaga na tao na iso ti responsable. Adda maangay na parada, amigo. Anya na parada, amigo Esteban. May parada itintero na pueblo de San Gabriel da Genalakay Kalob. Numapanagnagan ni siyak na iso ti responsable kadagiti na uram na kamarin. Mapasamak nga ta, tikayat ni Don Esteban. Mapanagnakan nga ta ni Benito, anilakay kalob tinanguram kadagiti kamarin. Gagayem, di yu liwayan adinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uno, con sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. El Oro, con sangre!